Na isang sangayan ken may panakkel at trabaho. Dahil tati pagwadan nga araramiden ti may nga ama tapno may painati kasapulan lagiti anak na. Anya nga ta dagitoy at trabaho ken siya sino daytoy nga ama. Ada parang ni Bridget Marcasi Pangosfian. Idinapalabas alawas. Bida dagiti amay ti pagtaengan kagidan ti selebrasyon ti Father's Day. Ita nga aldaw, bigbigan tayo matimay sa kadagiti na isang sangayan nga ama iti Baguio City. Ni Manong Crisanto, madiskarte iti panagbiag tapno masuportaran na ti pamilya na. Iti agsapa, puto. Iti aldaw, ice cream. Ken iti malam aging rawiit. Talo adaras arumwar tapno agrikos nga agilako kadagiti parke ken barangay iti syudad. Ti rason? Tsaga-tsaga lang madam kasi hirap ang buhay. Ang porsyento malit lang. Basta malinis na trabaho para may mga ng mga bata. Manipod Binmalay, Pangasinan, simmangat iti Baguio City ni Tatay Crisanto tapno agsapol iti pagbirukan na. Adaan iti 7 nga anak ngem dualaengen tinabati nga agad-adal. Sigun ken kuana, saanen a nakapagpakolehyo ken aging ga high school laeng ti inpalpas dagiti 5 nga inmuna aputot na gapu ta inon unada a nagsapol iti trabaho gapu iti rigat ti biyaga. Arapaap na laengen ita ang makaturpos iti pannagadal ti dua na batbating estudyante aputot na ken maadaan da iti bukod a negosyo. Ang gusto ko sa kanya, magtiyaga na mag-aral. Huwag niyang basta pagbuti niya lang ang pag-aral niya. Ang gusto ko ma'am sana, ng sariling punan. Tunggal ama ket adaan arapaap para iti pamilya nang runa kadagiti anak da. Kadawyan man asaan ang makitkita wenno mangmangegan ti sakripisyo ti maysa nga ama ket makita babaen iti aramid. Kas iti nasapa nga ibabangon da tapno agtrabaho uray pay makarikrik nada iti bannog. Makita daytoy iti atindog a panawen a panakaiyadayuda iti pamilyada. Tapno laeng maipasigurado nga adda ti taraon iti lamisaan, mabayadan dagiti kasapulan iti pagadalan ken pagtaengan. Kas ken Tatay Crisanto, imadayo iti pamilyana ken sidadaan nga gilako iti irurwar aging ga ililenek iti init. Tapno laeng maipasigurado ang maipaay na ti kasapulan ken makarikna iti rangay iti panagbiag ti paset ti pamilyana. Isu asika Tatay Crisanto garin, pudno a pagwadan, ken naidumduma ka. Bridget Marcasi Pangosfian, para iti Pagilian.